medical sub center. No medical sub center. No medical sub center. People's struggle long live. Long live, long live. People's struggle long live. No road. No road. No road. No road. No road. No land patta. No road. No land patta. No road. No land patta. No road. People's struggle long live. Long live, long live. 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 LYP long live. Long live, long live. LYP long live. Long live, long live. Rat kachesong ajakong pangtang nang ma. Pangtang nang, pangtang nang. Lumayong Youth Committee long live. Long live, long live. Lumayong Youth Committee long live. Long live, long live. No road. No road. No road. No road. No medical sub center. No road. No medical sub center. No road. No medical sub center. No road. No land patta. No road. No land patta. No. Long live! Long live! Long live! Jakong langno pavir nang ma! Pavir nang ma! Pavir nang ma! Jakong langno pavir nang ma! Pavir nang ma! BJP go back! Go back! Go back! BJP go back! Go back! Go back! BJP hai hai! Hai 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 hai! BJP hai hai! Hai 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 hai! BJP yakthu! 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 BJP yakthu! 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 KSA long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! Lumayong Youth Team long live! Long live! Long live! Lumayong Youth Team long live! Long live! Long live! No road! No road! No land patta! No road! No road! No road! No land patta! No road! No medical sub center! No road! No medical sub center! No road! Jakong langno pavir nang ma! Pavir nang, pavir nang! Rat kachesong pahai nang ma! Pahai nang, pahai nang! Rat kachesong pangtang nang ma! Pangtang nang, pangtang nang! People's struggle long live! Long live, long live! People's struggle long live! Long live, long live! People's struggle long live! Long live, long live! Jakong langno pavir nang ma! Pavir nang, pavir nang! BJP go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! BJP hai hai! Hai! Council aphan kepachini kangtung abang ke lahenlo, Lumbajong asor ta phurui chutuk vervelo non ke. Lasi nanglitum phule ke jong hele ingthi ta kak un-e pusi alangtum matha ko. Sita isi alam abang alanglitum matha nangji, arlong ta koi verlo te kon. Lasi netum ke non ke Lumbajong havar atok ano ke non ke kachingthur nangpo non ke. Non kachingthur thep apot ke netum ke laso pini pen ke kachesong pangchengsi Lumbajong arong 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 laso amei abang ke chutaram longji. Lasi nanglitum non apor kedo ahut jongsi nanglitum klemkle pote non 2022 MAC election abang ke chelang jok a-party tame. Lasi neli lamthe ra pan ningje avelo, lasi lam chang changkong. Nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen lapuson asai kopi pusi dengpon nangkok ma ke, nanglitum charju sila duk tahai mene. Tebon sitame nelitum Lumbajong arat aphan isi kamatha pon pen neli along ahavar non pu arni anta kejun alang ave, kacharli hem ave, lapen te tovar kachelang aphan ave, lapen te ason kaprek kaprek kachingthur avarsai pini arni non pu arni anta kelongdun dedat aphuthak ke nelitum ning dukpi. Nanglitum jong hai chepindak tame, nanglitum development non council kachari bom lake Karbi Anglong ke development a-government lo, mate India angkangpi masi development a-government lo pusi nanglitum arnivang ta mei meeting along nanglitum chepindak bom. Bonsitame pini arni ladak Lumbajong ahavar aphan kopi pusi pini arni nanglitum nangkelang nangpangkre avelo? Kopi apotsi nanglitum pini arni nelitum dak Lumbajong ahavar mate neli along ahavar aphan kachingthur avarsai nangpipon pedet? Ladak arong arat atum nelitum aphan monit monor pu nangtum nangchininedet ma? Ladak ta monit dodok pu nangtum nangpangthekthekthedet ma pini arni anta? Council kachari pini arni ningkan throksi kepardet aphi anta pini arni ladak Lumbajong along at Karbi Anglong angkangpi mate a-headquarter along ahempi along kedodun nelitum chethelak ne meset. Pi pulo pulotangte ladak ke council ahempi pen kilometer 15 pen nangpa la-anvet kehailo. Tebon sitame nanglitum pini arni election apor campaign apor vangchotpo lapen haidelo pune nangtum nangkengpak anta nangkebi hai. Kopi apot? Laso akesung ajoksi nelitum pini dak Lumbajong arat mate nelitum Lumbajong youth team ahin pen Lumbajong arat aphan isi itum kachesongpi deng nangpon koklo. Nanglitum aphan, nanglitum charusila duk pusitame, nanglitum ke nangji pinangji arai do, ajakong do. Laso ajoksi nangtum Lumbajong amen pen, mate Lumbajong a-constituency amen pen pusitame nangtum EM, CEM pusitame nangtum aphong aphong pusitame nangpahai bomlo, lapen nangtum hai pon bomlo. Pi apotsi nangpahaidet pen aphi pini arni nangtum ladak pini arni anta nangtum nangkengpak nangjibi ahedet. Lahelo ma nanglitum alamchak, lahelo ma political alamchak. Lapusi nelitum aphan jongsi non council ningkan 2022 aningkan ahut an council election aphrang jongsi nanglitum kachechak alamchak tovar lapen kejun alang ME school land patta nangpiponpe pute nelitum dak Lumbajong mate Nilalung ahavar pen ke nanglitum aphan vote masi ipak te nangpi-ikthe. Laso apotsi nelitum pini arni ake kethai pen nangtum nangkako. Lasi nanglitum non dak Lumbajong amen enlor pen EM Roton Teron pusitame, nangli sitame.